Salve família! Kes manu Punga MC, Pícaros Pica! Antes nu kumesa bem família, skrebe na kanal, kumenta, kompartilha i dexa kel like. Família ku skrebe na kanal, ativa kel sininhu di tudu notifikason pa bu ser notifikadu tudu bes ki nu posta vídeo na kanal família. Família tanbe bu sta na kualker país di mundu família, na Cabo Verde, na Portugal, na França, na Merka, undi ki bu sta, N ta dexa nha link di Amazon li, é so bu klika bu faze kompra família. Faze kompra sima se, Pícaros Pica nunka ka ta decepciona, bu sabe kual é. Família, oxi é novu vídeo. Ki sta traze pa nhos. Nhos fika ligadu pamodi kel kontiúdu li é pizadu. Família, sisti vídiu ti fin pa bu pode fika a par di asuntu pa bu ka ben reklama dipôs. Bu ntende? Nton, sima bu sabe, MC tra MC Pregu Pregu sta na stúdiu ta faze kel novu múzika Marketing. Nton, e kaba poi un trexu di nómi di MC Tranka Fulha. Bu sabe ma Tranka Fulha kantu ki faze tudu kel marketing ku Vanessa, ku minis tudu. Nton, e kaba ta inplora, ta fla pa. Se ba ku minis pa manda patroa mensaji pa patroa fala ku el pamodi patroa ka sa ta fala ku el. Nton MC Pregu Pregu nton kaba panha kel un trexu di di konversa ki Tranka Fla sa ta flaba ta pidiba pa patroa volta pa el ti Pregu Pregu poi na muzika. Nton MC Tranka Fulha odja ka kontenti MC Tranka Fulha sta xatiadu, xatiadu, xatiadu ku MC Pregu Pregu pa ka poi se voz na múzika y ti ka pa ka poi se imaji na se múzika família. Família, sena sa ta fika sériu memu. Tranka Fulha dja fika rivoltadu pamodi MC Pregu Pregu dja ben pol na kel novu múzika Marketing. Y N ka se kuse ki sta pasa entri MC Pregu Pregu ku MC Tranka Fulha, mas é un kuza ki sta fika muitu, muitu, muitu pulémika nu ar. Y bu sabe ma Tranka Fulha ku MC Pregu Pregu senpri ten uns treta. Y Tranka Fulha ben revela na kel múzika y ben revela na kel live ma e faze, ma e poi Vanessa na kel mu, na kel klipi y faze tudu kel pulémika pamodi el ku MC Pregu Pregu es ten truka truka. Nton MC Pregu Pregu Ben pa faze kes marketing ma marketing pizadu pa e pode pega txotxo e fla ma e ten ki ta pega txotxo kel muzika la di un kualker manera nton é pur isu ki e poi nomi di MC Tranka Fulha y muzika di MC Tranka Fulha na muzika pa ten mas inpaktu pa pesoas kore mas pa la pa txeka familia N ta poi kel un trexu di video li bu ta fika par di asuntu u kuzê ki sa ta Oi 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 oi, traz nhas voz di, di música, mo. Ko punha voz na música não, kuro. Ko punha voz na música não. Faz tudo kuza, mas mesmo mesmo tem, menos menos usa minha imagem, menos usa minha voz, ok? Ya. Peraí. Ta rola nas bastidor MC Tranka Fulha manda mensagem pa MC Prego Prego xatiadu minha família Fika ligadu pamodi na kel kel anguli ten txeu karos família Tranka Fulha sta pé da vida família Tranka Fulha abo si dja bu uza xor di MC Prego Prego dja po na múzika Mo ki MC Prego Prego ka ta uza bu nomi pa poi na múzika ku bu voz Dexa broda vive mos Nton é kela família Sema pikarus pika tudu kuza nu ta traze li Fika ligadu pa manhan ten vídeo novu na kanal pizadu Ma manhan sa traze bomba Fika ligadu pamodi kel bomba li sta ben pizadu. Novus revelason ki nu sta traze na kanal. Fika ligadu ti na prósimu vídiu. Nuvelas no das 9 ta kumesa más logu, ok? Nton família, ka bu skese tanbê di pasa la na dexa bu skrebe la na Amazon. Bu pasa na Amazon, bu kadrasta, bu faze tudu bu sena, faze konpra a partir di link ki N ta dexa li, ok? Bu ten txeu a ganha ku Punga MC, bu ten txeu bónus. N ta avizau ki ten bons, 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 bon diskontu la na Amazon. Pa bu fika ligadu pa bu pode pega kel kuza baratinhu i na bon presu. Fika ligadu pamo Pika Ruspika senpri ta traze novidadi. Fui, ti prósimu vídiu. Família, bo ki odja ti vídiu ti fin, tudu tra sertu na bu vida, akredita senpri ma bu é kapás di vense. I si, família, ka bu dizisti nunka di bu sonhu pamodi algen ta tenta pô pa baxu di kualker manera. Ser bo di un kualker manera. Kel-li ki nhos manu Pika Ruspika. É nos. Txau. Fui!